Y aquí nos focusa ahora en el primer hora después que el bebé camina. Para Kiko, para sobre la hora, aquí está sumamente importante para purba o para lograr que el donamiento de pecho sea algo exitoso. Nos tiene tendencia que todo el lubida en la primera hora, por la conducta, por la hacer otra cosa que tiene menos importancia, entonces lubidando en la primera hora aquí. Entonces, para el grupo de enfermeros también, por ejemplo, todo tiene diferentes leyes que estimula eso aquí. En el momento que la mamá tiene que trabajar, entonces que tiene más presión de con esta parte de su tiempo, que también es un challenge. Entonces, para nosotros aconsejar la mayoría mayor, que pone la primera hora que no trabaja. Entonces, un o dos semanas primero, comienza a pompe pecho. Entonces, comienza a traer un forat de leche para no haya presión mucho hopi. En el momento que va a traer, tiene derecho a 25% de horario de trabajo para dedicar al donamiento de pecho. Es ahí que me encuentro que haya pausas extra para por sea la gente de 13 baby para trabajar, entonces, para donar el pecho. O que haya espacio, tiempo y tranquilidad para por cualquier hora. Entonces, para mamá no tiene idea que el bebé no haya suficiente leche, é a única solução para você pegar o bebê mais no pecho ou para você estimular o pecho mais dor de colfe. A leite de pecho tem assim um grande benefício para a mama, a mãe, a full comunidade. Muita não que tem a leite de pecho, tem muita não que tem uma extra proteção também. Então, tem a breastfeeding, tem um grande antistoffe, a leite de pecho estimula o desenvolvimento do cérebro, de uma maneira que a leite de pecho só por assim, a leite black ou leite trajano por tem a estimulação do desenvolvimento do cérebro. Então, você tem a inteligência do bebê, você tem a sua saúde. Então, o bebê não tem breastfeeding, e fora se não tem ele um tempo largo, não tem menos mag-darm problema, então, menos tripa será, não tem menos diabetes, não tem menos sobrepeso, não tem menos alergia, não tem menos eczema. Dus het is een scala die enfermedad of die malaise dan kunt worden prevenir cerca mucho dan kunt hanya leche di pecho compara ku baby dan kunt hanya leche di formula ku mucho dan kunt hanya leche formula bot wak hopi mas ja lactose intolerancia paso con un tripa no porco ne barica sera cos nan asina dus het echte salud die baby ta wordt beneficiado door die hanya leche di pecho y también salud di mama dus echt no mester lubida e salud di mama ku menos anemia, menos sobrepeso também, menos insulina behoefte, menos risco de haja diferente tipo de câncer. Então, se ainda vamos pôr algum de benefício e também a bonding entre mama e eu, ora que haja leite de pecho, mirando com ela. Cada três horas, sono riba e mama, então a bonding também é importante para muito não haja leite de pecho.